Oke, halo basudara samua. Beta Okano Kai, malam ini beta akan biking konten tentang hal-hal yang terjadi pada malam hari. Katong seng tau apa. Mari katong coba. Katong lihat apa yang akan terjadi di jalan-jalan maupun di mana saja. Coba katong cek di wilayah Kota Ambon ini. Kalo malam tu apa saja sih yang terjadi dalam Kota Ambon? Beta Okano Kai akan cek itu dan akan bagi itu par basudara samua. Oke, danke par basudara samua yang sudah nonton. Jang lupa like, subscribe channel ini, dan share supaya channel ini dapat terus berkembang, memberikan inspirasi yang baik bagi semua orang. Terima kasih. Cek. Oke, sekarang beta mo jalan. Malam ini beta jalan deng motor dulu. Aduh. Seng ada orang syuting, jadi katong pegang HP sa, selfie-selfie. Oke, basudara samua, beta skarang lokasi di MCM. MCM, beta akan putar daerah Tantui sampe dalam kota, beta akan cek apa saja yang terjadi. Oke, thank you. Selamat malam, basudara samua. Beta dalam perjalanan pulang, beta ketemu ada seorang adik yang tidur di pinggir jalan. Seng kasiang, dan beta mo liat itu sapa. Oke, beta skarang Tantui, beta ketemu ada seorang adik tidur di pinggir jalan ini, dia. Dalam situasi sunyi kaya bagini di Desa Tantui. Iya. Beta mo tanya-tanya, ini ade ini sapa? Kanapa dia tidur di jalang? Oke, basudara ikuti terus e. Mantap. Beta Okano Kai. Oke. Deng motor. Ade, bangun, ade, ade. Bangun. Oke, beta deng ade, ade nama sapa? Babang. Ade Babang. Ade Babang, katong di Tantui, basudara samua. Ade Babang ni ada dudu sandiri. Beta buka helm boleh kapa e? Oke. Ade dari tadi su di sini. Nanti kaka rekam, sapa tau ada orang yang bisa bantu ade to. Dong satu, dong keluarga berapa orang? Ampa orang. Ade nomor berapa? Tadi ade tinggal di mana tadi? Kampung sabala mana? Jauh lai? Jauh. Lalu ade su kaluar, su tadi pi cari besi tua jam berapa? Jam 12. 12 siang. Su makang ka blom? Balom makang. Sebentar, Kak, kebetulan tadi kaka ada beli ini to. Nah, ini kaka ada beli ini. Kaka beli teh kotak. Ini ada dingin, ade minum dolo to. Minum supaya kuat to. Ini ada beng-beng, basudara samua. Di sini memang sadiki galap, tapi katong bantu orang tu katong lia saja to. Seng perlu galap atau apapun juga, katong ada par dia. Jang mara suara, sadiki berisik barang beta di jalan besar. Jadi ade makang ini, beng-beng e. Makang sa, seng usah malu-malu. Ini basudara samua, beta deng ade Babang, dia ini lagi mencari besi tua. Dia, ade kerja cari besi tua? Iya, dia ni cari besi tua, teman-teman semua. Dia sampe skarang jam 12.30, hampir jam 1, dia belum pulang rumah. Karena dia belum dapa besi tua. Jadi dia seng pulang rumah. Betapa dia punya semangat kerja par bantu dia pung orang tatua. Semoga tamang-tamang samua bisa ambil contoh dari ini. Dia masih kacil tapi dia punya semangat kerja ada. Dia seng dapa uang, dia seng pulang. Ini Ade Babang. Tamang-tamang samua bisa lia. Ade bilang halo. Halo. Oke. Ade Babang, dia tinggal di Kapok. Kapok tu di Batu Merah ka di Galunggung? Oh, Galunggung e? Dia tinggal di Galunggung. Tamang-tamang samua yang berbaik hati, kalo dong jalang di mana saja, dong dapa lia orang yang susah, orang yang butuh bantuan, jang lupa katong mampir, katong kasi berkat. Sebagaimana Tuhan kasi katong berkat, katong bage-bage akang par katong pung sudara-sudara samua yang ada di luar. Ini salam dari beta, Oka Nokai, par samua. Yang beta mo bilang, katong harus saling mengasihi. Ini katong pung ade Babang yang dia kerja keras dari jam 12 siang e. Ini saudara samua, ini langsung lo beta ambil. Ini Ade Babang, katorang skarang di Tantui. Oke. Jadi nanti abis ini ade pulang e? Ka kalo pulang dapa mara? Pulang dapa mara? Sio. Kalo dia pulang dapa mara, kalo dia belum bawa uang. Tapi katong mo biking bagimana? Ade Babang nomor berapa? Pertama. Pertama. Ade-ade laeng samua masih kacil? Oh. Ada mobil yang stop sebentar. Oke, basudara samua, ini dari beta. Ade Babang ini dia kaya tulang punggung aja. Dia nomor satu, nomor pertama dari ampa bersaudara e. Iyo, jadi dia harus kerja keras. Ana kacil bagini sa dia bisa kerja keras, masa katong yang basar, katong seng bisa. Itulah, basudara, katong harus mensyukuri apa yang Tuhan kasi par katong, berkat yang Tuhan kasi, katong harus syukuri itu. Katong bersyukur karna katong skarang punya nasib kaya bagini, seng sama deng ade dorang. Tuhan kasi katong kekuatan, kasi katong berkat, dari berkat itu katong harus bantu yang namanya kaya begini. Katong harus bantu ade dorang, to. Jadi kaka mo bilang par ade, abis ini ade pulang saja e. Nanti kaka kasi ade uang, to. Basudara samua, beta memang seng orang kaya, bukang orang yang punya uang banyak, tapi apa yang beta bisa kasi, beta kasi. Apa yang beta punya, beta bisa kasi par ade. Kaka memang seng ada uang, ade. Oh, sebentar, kaka simpang uang pas di blakang HP. Tadi kaka taru uang di mana tu le? Sebentar e. Jadi gini ade to, ade abis ini ade pulang, kaka ada uang di sini 50.000, 50.000 samua basudara. Biar cuma 50.000, tapi semoga ini bisa jadi berkat par ade Babang e. Ini kaka kasi par ade, ade pulang ka rumah, kasi par mama, to. Ade seng boleh tior di jalang lai, seng boleh tior di emper kaya tadi lai, to. To. Nah, ade pulang sampe rumah kasi par mama, lalu ade makang yang ini, ini simpang bawa pulang to, kasi par ade lai to. Ade bawa pulang ini, kasi par mama e. Iyo e. Minta terima kasih dari Tuhan karena Tuhan Yesus bae par ade to. Ade agama apa? Islam. Agama. agama Islam, kalo kaka agama Kristen. To? Jadi katong agama Kristen deng Islam basudara. To, ade to? Jadi di mana pun saja ade bajalang, ade ucap syukur par ade pung Tuhan, to? Ade seng boleh lupa Tuhan, to? Nanti ini ada 6.000 for ade punya ongkos, to. Kalo ade pe uang itu kasi mama, ini buat ade pung basudara cuma 6.000 saja. Semoga ini bisa jadi berkat par ade ini. Danke basudara samua. Ini par ade 6.000 saja. Abis ini ade pulang, pulang sampe rumah, lalu kas uang par mama, lalu tidor, e. Beso kalo ade mo pigi cari besi tua, ade sombayang supaya ade dapa besi tua, to? Kalo mo dapa besi tua, ade musti sombayang supaya dapa besi tua, e. Oke, basudara samua, mungkin itu saja dari beta dan ade Babang. Dari katong dua, selamat malam par samua. Jang lupa, katong harus saling mengasihi. Ade kasi dah. Dah.